Der Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, so lala erzählt. Ein 95 Jahre altes Ehepaar lebt ewig zusammen, haben Diamanthochzeit gehabt und alles. Und werden im Altersheim interviewt von einem Fernsehsender. Und dann kommt die Interviewfrau daher und fragt den Mann: „Ja, wie machen Sie das, dass Sie noch immer glücklich sind miteinander und so oder zusammenleben?“ Sagt er: „Ja, ich wach morgens uff und dann haben wir erstmal sexuelle Aktivitäten.“ Okay, dann gehen wir Zähne putzen, sexuelle Aktivitäten. Kriegt er schon so große Augen, ja, gut. Und dann frühstücken, danach sexuelle Aktivitäten. Und das zieht sich dann über den ganzen Vormittag. Und dann fragt sie: „Ja, Moment, das ist Wahnsinn und so, Respekt und dann Mittagessen und dann, was, ja, sexuelle Aktivitäten, immer sexuelle Aktivitäten.“ Und es zieht sich bis abends. Und: „Ja, aber was verstehen Sie unter sexuelle Aktivitäten?“ „Die Alt geht mir auf de Sack!“ E besinnliche Vorweihnachtszeit wünschen euch Alex, Christoph, Harry, Michel und Monchi. Palzrock.de.